Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer muiq-eu aryamq tiq yamq par za-awr, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif garkawv sharnoeq sharsawr dzawgeuf-eu aryamq par za baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymr aqduimaf tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 11-anr nae 32-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq aqli nyiq li jawr-euq mae. Aqli aqnyir ghaq aqyawf-euq aqda-anr, Aqda-or, ngaq-anr of-eu jeqbir bifnaeq laf-awq laer shar-euq mae. Khoerngae, aqda ghaq aqnyaf nmr-anr jeqbir birpav naeq-euq mae. Ghawqmya nan maqghae-aer, aqli aqnyir ghaq aqyawf kharjav-eu yurjir-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr dov-ir-awr, khardaef mawf-eu daef-awr, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq zmq dzae jir-euq mae. Khar anr-eu dawqtawvluf zmq dzae jir ngaejawr, mirkhanq khoerkhanq-anr maef dui shuf duidui-eu jeq keuvle-awr, aqyawf tiqjeq-iq maqjav ni shaqdui dui-euq mae. Khoerngae, mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq jawrgar jawr-ir-awr, tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq daeyar-anr aqzaf bibov-euq mae. Aqzaf-anr bidzaq-eu arbaev khoer tiqdaev yadzaq lawnmr-a laer aqyawf noeq-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq-iq aqyawf-anr arbaev khoer maqbi dzaq-a. Aqli khoerghaq aqyawf yawf noeq ganr lar-awr, Ngaq da-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq deuq maqdzaq maqdawr jir coer-a. Aerkhawf, ngar-aq, heugar hawq dzanqsaef shaw-iq mir-a. Ngar tsawqtur-awr, ngaq da jawrgar ghofler-awr, Aqda-or, Miqyaer maeqshi hawr-eu nawq-euq maeqshi ngar iqbax mr-euq ma. Ngaq-anr nawqli laer bikur-eu maqpar geur mir-a. Nawq-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer sawr naeqlaf-awq laer aernaeq ler ma laer yawqhar yawqha aer-euq mae. Khoernar, aqyawf tsawqtur lar-awr, aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr hawmawr-awr, ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, caev coeq coeq ghae-awr aqyawf-anr byarcuf-awr ha-eu lafkhoer maeqcur cur naeq-euq mae. Aqli khoerghaq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, Miqyaer maeqshi hawr-eu nawq-euq maeqshi ngar iqbax mr-euq ma. Ngaq-anr nawqli laer bikur-eu maqpar geur mir-a. Aerkhawf, aqda ghaq aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr kur-awr aer-eu, Aqcawq navmaqtser muiqdzaeq-eu paerkhanq paermanr yurlef-awr, ngaqli-anr yawkawr-aer bidm sher. Lafbaeq ghae bibaeq-awr, saeqnawv ghae binawv. Khoernar, aqcawq navmaqtser tsurtsur-euq mawrner mawrgaw zaq tsanr lef-awr saef-awq. Aqduimaf laqkhaq tiq caer dzaqtaf dawrtaf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli heughaq shir-euq khawf nymq-mr par ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf byov-ir-euq khawf nymq-mr parmawr khof-eu ma. Khoernar, aqyawfmaf laqkhaq tiq caer dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Khoerngae, aqli aqyuif ghaq yarngae ir-euq mae. Aqyawf ghoflar-awr nymrdzer ghofkeuv lar ngae, cardawq car car-aer garnyae nyae-eu tersar yagaq-euq mae. Khoermirnae, zaqkhav tiq ghaq-anr aqyawf kur-awr, Aqjeq ghaeluf ta laer narhaq-euq mae. Zaqkhav khoerghaq aqyawf-anr aer-eu, Nawq-euq aqnyir ghoflar-euq mae. Aqyawf tiqjeq-iq maqghae ni ghofkeuv lar-euq mirnae, nawqda laqkhaq caer-awr, cucur-euq mawrner mawrgaw zaq khoermawr saef-euq mae. Dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, aqli aqyuif khoerghaq nuima paer duidui lar-awr, irkanr lafkhoer maqghof urler-aq. Aqda ghaq dovle-awr irkanr lafkhoer urlar-awq laer gharduq shar duidui-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-anr aqyawf aernaeq-eu, Heumyav khof heumyav lav nawq-anr ngar zaqkhav lof-aer mrcu-euq uqtaf, nawq-euq aerdawq maqnarhaq-eu tiqpov-iq maqjav haw-aq. Aerkhawf, ngaq-euq cawqdeuq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-eu gharduq, cifmyaef cifyaq tiq mawr taef-aer khawf, nawr ngaq-anr tiqjawr-iq maqbif laf haw-aq. Aerkhawf, nawq-euq pyurshuir myawqganq deuq-anr, maemaf lar naeq-aer byawqgha byawqgha-aer zmq dzae jir-euq Nawqli heughaq ghoflar-euq gar cu cur taq-euq mawrner mawrgaw zaq khoermawr saefnaeq-eu nga laq? Aqda ghaq aer-eu, Aqli-or, nawr-aq aqmyanluf ngaq nae jawr-awr, ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-eu taefmae. Laqkhaq tiq caer dzaqtaf dawrtaf-eu heu-aq, janr paq-aer ghae-eu tiqjeq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq aqnyir heughaq shir-euq khawf nymq-mr par ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf byov-ir-euq khawf nymq-mr parmawr khof-eu ma. Heu-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq geugar kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Dzeurlar ngae, nawr aqsurghaq pyeuf-awr, aqjeq mrdzeur shardzeur zaq-eu khawf ngeur-iq, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae. Miqyaer nawq-euq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq nya mae. Nawq nae mrlaeq sharca taq-euq jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya mae. Nawq nae maqmuiq-eu jeq noeq-awr maqmuiq-eu jeq mr-euq jeq dawqtawvluf-anr khawf, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya mae. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer nawq-anr hageuf khof-awr, nawr ghoflar-euq baqdanae Miqyaer dzaqtaf dawrtaf-eu bawq-iq janrnaeq laf-eu mae laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr aernaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, arnavni muiq-eu nya. Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu heu, arnavni aqduimaf laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga laer sharnoeq hawsher. Nawr dzeur yaf ngae tiqjawr, nawq nae mrlaeq sharca taq-euq iqbax yawjawf yawlaf dawqtawvluf khoer, yawlaeq nya, yawlaeq nya, ngaq nae mr-euq heu-aq iqbax nya laer noeqnoeq-aer maqya jawrni, khoerdeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu heu arnavni muiq-eu nya. Khoeruqtaf, le-eu maeqhu paw arnan aryaq lafkhoer tiqnan-aq, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu gar maqya daq ni yajawr-eu heu arnavni muiq nya laer aqduimaf sharnoeq hawsher, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae Miqyaer-aq, nawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae. Nawq nae mrtaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr yawf ngaef-aer pyaeqnaeq laf-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Uqshoe gui dzeur yaf-eu Jarlif ardeuv heu lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq maeqnaeq laf-eu nga laer tiqkawv lof-aer sharnoeq haw kar-eu. Garkawv khoerkawv-euq lafkhoer, khoer maeqhu paw Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq naeq-aer jawr-awr, aqjeq garkawv mr-euq nga laer haw-a ngae tiqjawr, Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 1 hawr-eu 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tiqnan-aq, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu iqbaxzaq laer sawr dzae taq-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur dawqmaeq maeq gar narhaq-eu laer aqyawf-euq dawqpae jivlar luf-eu mae. Khoerngae, Paqliqsaer deuq hawr-eu Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq Yeqsur-anr iqbax taq-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq iqbaxzaq laer sawr taq-euq deuq-anr hageuf-eu uqtaf, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu nga laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav oe ngae tiqjawr, aqyawf-aq Miqyaer-euq Zaqmar lof-aer mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Teubaqda mirnae aqyawf-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqda mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq noeq-eu mae. Aqyawf-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae aqyawf-aq iqbaxzaq hawr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq taf-awr tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf gar tiqpawf-iq maqnoeq mawr haw-aq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq Paqliqsaer deuq maqngeur nar, Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq naeq-aer dzoerler dzoerler-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq taf taef-a laer noeq-eu mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq teulof-aer ghae-euq maqngeur-a. Iqbaxzaq deuq, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq, aqcawq nae iqbaxzaq laer sawr dzae taq-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer ghoerler-awr nae cawqcawq taf-awr tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-euq mae laer mawrlar-eu mae. Teubaqda nae heugar aqgeu jeq narhaq-eu garkawv aqduimaf-anr mawrlar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqsurghaq-euq gharduq nga, iqbaxzaq-euq gharduq nga laq? Maqngeur nar, tsawrmuiq deuq-eu gharduq nga laq? Tsawrmuiq deuq laer aernar, yawmuiq gar mr-eu tsawrhaq deuq, Paqliqsaer lof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq, Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq lof-aer ghae-eu deuq-anr, khoerdeuq-eu gharduq nga laq laer aqduimaf narhaq paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae garkawv heukawv lafkhoer aqda tiqda hawr-eu aqli nyiq li-euq garkawv aqduimaf yagaq dzeur yaf-euq ma. Aqda ghaq-aq, aqsurghaq-anr aerkeuv mawf nga laer nar, Miqyaer-anr aerkeuv mawf-eu mae. Aqli khoer nyiq li aqsurghaq-anr aerkeuv mawf-eu nga laer nar, aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer yawbae kawv dzawgeuf lar ma. Yawbae kawv-aq, aqsurghaq-euq garkawv nga. Yawbae kawv-aq, Aqda hawr-eu naqlaeq laeq-eu aqli aqnyir ghaq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aqli aqnyir ghaq aqyawf aqda-anr bae aqyawf-anr of-eu jeqbir bir pavnaeq laf-awq laer shar-euq mae. Yawhaiq 12 lafkhoer lof-aer taq-euq, aqli aqnyir ghaq aqyawf-euq aqda-anr, Aqda-or, ngaq-anr of-eu jeqbir nymq-mr bifnaeq laf-awq laer shar-euq mae. Khoerngae, aqda ghaq aqnyaf nmr-anr jeqbir bir pavnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr sharnoeq-awr sher. Nawr nawqda jawrgar le-awr nae, heulof-aer taqmr ler lawq. Aerkhawf yawjeq majeq de. Nawqda-anr nawq-anr of-eu jeqbir khoer bifnaeq laf-awq, nymq-mr nae bifnaeq laf-awq laer nawr sharler hawsher. Nawr heulof-aer mr nar-aq, nawr nawqda-anr yawzeu maqbaw-eu uqtaf, nawqda-anr kawrma shir-awq da-or laer aermawf-eu gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jeqbir teu-aq, aqda mirtsaq khoertav khardaef kharjawr khoerkeuvni-aq, jeqbir khoer yawqha-euq aqli maqngeur nar yawqha-euq zaq-anr maqof-ar. Aerkhawf ni aqda zir jir-awr khoersanr mirtsa hawr nae-euq jeqbir khoer yawqha-euq zaq-anr of-eu mae. Teumirnae aqli aqnyir heughaq yawqha-euq aqda-anr geufmawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni, aqyawf-euq aqda kharjav-eu jeq khoer-anr geufmawf-eu mae. Aqda ghaq-anr geufmawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni, aqda-euq pyurshuir myawqganq-anr geufmawf-eu mae. Aqda naeq-aer ghoer-eu gaq-eu lafkhoer daef taf jawr taf mawf-eu maqngeur-a. Aqda-anr ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni, aqda-anr khaeq mawf-eu mae. Aqda ghaq-anr kawrma-aer bishir-awr nae, aqyawf-euq jeqbir khoer kawrma-aer bifnaeq laf-awq laer shar-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Garkawv heugar haw ngae tiqjawr, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq arbar mawrlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf yawqnan yawqnavluf daefluf jawrluf-eu mirtsaq heusiq-aq, Miqyaer nae bae-euq mae. Aqduimaf-euq myavnuiv nae mawrnya-eu jeq dawqtawvluf, gawqjawq gawqdur, bawrtsanq bawrdanr, ircuf lawrgawv iqmalavshav dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq mae. Hawr nae aqduimaf safghawr-anr luf-eu jaqlaer heu Miqyaer nae bae-euq mae. Yawqnan yawqnavluf kadzaq kardawr luf-eu mirtsaq heu ghae Miqyaer nae bae-euq mae. Kataq-eu sanqlanq ghawqdar dawqtawvluf bimuiq lar nyani gharduq uqyaer uqtsar khawfni Miqyaer nae bae-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf zageuf-awr ya zmq-awr yadaef yajawr-eu khawfni, heudeuq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu Miqyaer heughaq-anr aqduimaf maqnoeq keuvni daefluf jawrluf mir-a. Miqyaer-euq lafsawq-anr yamawf-awr Miqyaer-anr maqya mawfni aqduimaf daefluf jawrluf mir-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqli aqnyir heughaq aqyawf-euq aqda aqyawf-anr jeqbir bir pavnaeq ngae tiqjawr, aqyawf garmanr kaq duidui-eu mirkhanq-anr le-awr nae, aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq khoer dawqtawvluf ymq dzae jir-euq mae laer Jarlif lafkhoer bof-anr taq-euq mae. Aqyawf-euq pyurshuir myawqganq khoer dawqtawvluf ymq dzae jir-awr nae, mirkhanq khoerkhanq lafkhoer maeq dui suf duidui-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav geufler-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-euq daeyar-anr aqyaf boler-euq mae. Aqyaf boler ngae tiqjawr aqjeq laer pyeuflar-euq nga laer nar, yawhaiq 16 lafkhoer heulof-aer bof-anr taq-euq mae. Aqzaf-anr bif-eu arbaev khoer tiqdaev yadzaq lawnmr-a laer aqyawf noeq-eu mae. Aerkhawf ni aqyawf-anr tiq ghaq-iq maqbi dzaq-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Yurdav tsawrhaq tiq ghaq jawf duidui-eu aqzaf zafkuv-anr aqyawf yajawr-awr nae, aqzaf dzaqluf-eu arbaev khoer yadzaq lawnmr-a laer noeq-eu khawfni tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqbi dzaq. Teumirnae aqyawf-aq shaqdui dui-eu artiv-anr keuvlar taq-euq mae. Aqyawf hawq maef lar taq-euq mae. Aqyawf-anr aqcawq hawteq-eu uqtaf, aqyawf-aq nymr khawf maqbaw, aqyawf-anr cawba-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq khawf maqjawr. Khoer uqtaf, aqyawf-euq gharduq-aq noeqtmq-eu duq khawf tiqgar-iq maqpar jav-euq mae laer Jarlif lafkhoer mawrlar-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer aqyawf-anr yawf noeqdov ler-euq mae. Yawhaiq 18 lafkhoer lof-aer taq-euq, Ngar tsawqtur-awr ngaq Da jawrgar ghofler-awr, Aqda-or, Miqyaer maeqshi hawr-eu nawq-euq maeqshi ngar iqbax mr-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, yawqha-euq yawlaeq-anr hawmawr nya-awr noeqpov noeqpar mrnya-eu heu-aq, yawqhar yawqha nuima khaqduq ni ya anr-eu mae. Myaq tiqpav tsawrhaqzaq yawqha-euq yawlaeq-anr maqhawmawr nya. Khoeruqtaf, yawqhar yawqha noeqpov noeqpar mr-eu khawf maqmr nya-a. Aerkhawf ni, aqli aqnyir heughaq yawqha-euq yawlaeq-anr hawmawr nya-awr, ngar-aq laeq-ir nya laer, ngaq Da jawrgar ghofler ma laer, heulof-aer ngaq Da-anr iqbax sharpyaeq ler ma laer noeqdov ler-awr nae, noeqtsaev ler-awr nae, aqyawf-euq Aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf-aq tiqjeq-iq maqdaeq laef-a. Aqyawf nae heulof-aer mr-eu heu-aq, khoer baqda mirnae nya, heu baqda mirnae nya laer, tsawrhaq tiq ghaq-iq tiqjeq-iq aqyawf maqdaeq laef-a. Yawqhar yawqha yawlaeq nya laer noeqmawr ler-awr nae Aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, heu mae, aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq Kalizaq pyeuflar aer-eu heu-aq, heulof-aer mawrlar-eu mae. Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-eu, yawqhar yawqha yawlaeq nya laer noeqmawr ler-awr, Miqyaer-or laeq-ir mir-a laer, iqbax pyaeqnaeq laf laer Miqyaer-anr sharpyaeq-awr nae, Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu heu mae. Iqnan aqdui ha Kalizaq pyeuflar-eu aer-eu heu-aq, heulof-aer yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr khawf heulof-aer mrmawf mir-a laq? Nawr khawf heulof-aer mrmawf mir-a laq? Aerkhawf ni nawr heulof-aer sharnoeq taef-a nymr aryamq heu lafkhoer aqjox-aer sharnoeq nga laer nar, Miqyaer-aq, ngaq lof-aer doer-eu tsawrhaq-anr maqhageuf-a. Miqyaer-aq, yawmuiq deuq-anr maqngeur nar maqhageuf-a laer nawr noeq taef-a. Heulof-aer noeq-eu khawf maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqda heughaq aqyawf-euq aqli aqnyir ghaq irkanr ghoflar ngae, aqjox-aer janr-eu nga laer aqduimaf hawkar-eu. Yawzaq 20-awr nae 24 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Khoernar, aqyawf tsawqtur lar-awr, aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr hawmawr-awr, ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, caev coeq coeq ghae-awr, aqyawf-anr byarcuf-awr ha-eu lafkhoer maeqcur cur-euq mae. Aqli khoerghaq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, Miqyaer maeqshi hawr-eu nawq-eu maeqshi ngar iqbax mr-euq ma. Ngaq-anr nawqli laer bikur-eu maqpar geuf mir-a. Aerkhawf, aqda ghaq aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr kur-awr aer-eu, Aqcawq navmaqtser muiqdzaeq dzaeq-eu paerkhanq paermanr yurlef-awr, ngaqli-anr yawkawr-aer bidm sher. Lafbaeq ghae bibaeq-awr, saeqnawv ghae binawv. Khoernar, aqcawq navmaqtser cuqcur taq-euq mawrner mawrgaw zaq tsanr lef-awr saef-awq. Aqduimaf laqkhaq tiq caer jaqtaf dawrtaf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli heughaq shir-euq khawf nymr par ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf byov-ir-euq khawf nymr par povmawr khof-eu ma. Khoernar, aqyawfmaf laqkhaq tiq caer dzaqtaf dawrtaf-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, aqda heughaq nae mr-euq, aqda heughaq nae ngaeq-eu gar narhaq sher. Zawr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Zawr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq aqli ghoflar nga laer aqyawf ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf mrluf-eu gar deuq dawqtawvluf khoer byaerdzae yaf-awr nae, aqyawf-euq aqli-anr byaercuf-eu gharduq caev ghae-awr nae, byaercuf naeq-awr nae, maeqcur cur naeq-awr nae, aqjeq janrnaeq nga. Aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr aernaeq-eu mae. Tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf ma laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, aqduimaf-euq Miqyaer-euq aqbar mawrlar-eu mae. Aqduimaf-euq Miqyaer-aq heulof-aer dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar ngae tiqjawr, aqyawf-euq aqlaf cawqja taq-awr nae, iqbax noeqpov noeqpar-eu khoerghaq-anr byaercuf-awr nae, maeqcur cur naeq-eu, paerkhanq paermanr bidm-eu, lafbaeq bibaeq-eu, saeqnawv binawq-eu, cuqcur taq-euq mawrner mawrgaw zaq saef-awr dzaqtaf dawrtaf-eu, heu-aq Miqyaer-euq aqbar mawrlar-eu mae. Aqjeq-eu aqbar nga. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq iqbax pyaeqnya-eu Miqyaer mae laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Aqli aqnyir ghaq aqda jawrgar ghofler ngae tiqjawr, tiqjeq-iq maqnarhaq-a aqda ghaq. Tiqjeq-iq tiqdawq-iq jir maqdaeq naeq-a. Nawr aqgar ir le, aqjeq janr ir le, aqjeq mirnae nawr teulof-aer ghae le laer, tiqdawq-iq tiqjeq-iq maqnarhaq-aer maqdaeq naeq-a. Aerkhawf ni, aqjeq laer janr nga laer nar, zanqler paq-aer ghae mae. Heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf-euq daefzir khoer daefcawv jir-awr, irkanr ghoflar-euq mae. Aerkhawf ni, aqda ghaq aqyawf-anr lafsawq bifnaeq-eu mae. Paerkhanq paermanr bidm sher, lafbaeq bigeuf sher, saeqnawv binawv sher, cuqcur taq-euq mawrner mawrgaw ya tsanr lef-awr saefnaeq-awr dzaqtaf dawrtaf ma laer aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq aqda ghaq-anr kawrma-aer shir law nar muiq mir-a da-or, nawq-eu jeqbir heu ngar geufmawf-eu mirnae laer yawbae ngae heulof-aer noeq-eu khawf ni, aqda ghaq tov-aer maqdaeq naeq-a. Ghoflar ngae tiqjawr yawmuiq paq-aer hageuf naeq-eu mae, byaercuf naeq-eu mae, maeqcur cur naeq-eu mae. Aqyawf pyurshuir myawqganq dawqtawvluf ymq dzae jir-eu khawf ni, aqda ghaq aqyawf-anr bae hageuf-eu gharduq dzaqtaf dawrtaf-eu bawq-iq janrnaeq-eu mae laer aqduimaf mawrlar-eu mae. Heulof-aer ghae-eu Miqyaer tiqgar-iq maqpov mawrnya. Miqyaer heughaq maqngeur nar. Teumirnae, Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqyawf jawr paw ghoflar-eu gharduq Miqyaer dawqluf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr Miqyaer jawr paw ghoflar ma lor. Iqnan nawr Miqyaer jawr paw ghoflar ma lor. Nyiq kawv tiqkawv, aqda ghaq hawr-eu dawqghov ghov-eu aqli aqyuif ghaq-eu garkawv hawlar kar-eu. Aqli aqyuif ghaq muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr dur-eu mae. Aqyawf-aq dawqghov ghov nya-awr, aerdawq narhaq-eu zaq pyeuf-awr nae, aqcawq-euq maeqshi yawzeu baw-eu tsawrhaq tiq ghaq khawf pyeuf-awr, aqyawf-euq yawfjir lafkhoer gar dawqtawvluf-anr yawmuiq paq-aer bosav-awr mr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq aqnyir ghoflar-euq gar aqyawf nuikhanr maqshir-a. Aqyawf-euq aqnyir ghoflar-awr nae aqda yawmuiq paq-aer hageuf-awr, yawmuiq paq-aer dzaqtaf dawrtaf-eu bawq-iq janrnaeq-eu khoer-anr aqyawf nuikhanr maqshir-a. Yawzaq 29 lafkhoer heulof-aer mawrlar-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-anr aqyawf aernaeq-eu, Heumyav pov heumyav lav nawq-anr ngar zaqkhav lof-aer mrcu-euq uqtaf, nawq-euq aerdawq maqnarhaq-eu tiqpov-iq maqjav haw-aq. Aerkhawf, ngaq-euq cawqdeuq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-eu gharduq cifmyaef cifyaq tiq mawr taef-aer khawf, nawr ngaq-anr tiqjawr-iq maqbif laf haw-aq laer, aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-euq mae. Heugar hawngae tiqjawr, ardov, aqli ardov ghaq yawqha-euq gharduq maqngeur nar maqsar noeq nya. Ngar heujeq mr maq-iq, heulof-aer mr maq-iq, gar heu mr maq-iq. Teumirnae nawr ngaq-anr lafsawq yabif-a da-or laer noeq-eu mae. Ngar heujeq mr-euq mirnae, ngar-aq, ngaq-euq aqnyir navmaqtser muiqdzaeq ma. Ngaq-euq aqnyir heu-aq ngaq navmaqtser doer-a. Ngar-aq, ngaq-euq aqnyir navmaqtser muiqdzaeq-eu mirnae nawr ngaq-anr lafsawq yabif mae. Ngaq nyir-anr bif-eu navmaqtser nawr ngaq-anr yabif dzaeq mae da-or laer, nawr-aq ngaq-anr jirjov dav da-or de laer aermawf-eu dawqtsuif mawrlar-eu mae. Aqli ardov ghaq aqsur ghaq-anr dur-ir nga aernar, uqshoe ardanq bae nae Paqliqsaer deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq-anr durler-eu mae. Yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma, yawqhar yawqha muiq-eu tsawrhaq ma laer sawr taq-euq tsawrhaq deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Teumirnae iqnan khoerdeuq-anr taef-aer maqngeur. Iqnan aqduimaf ghawqmya ghaq-anr khawfni durler-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Ngar-aq, Miqyaer gar lafkhoer heulof-aer mr-eu ma, heujeq damq-eu ma, heulof-aer cawba-euq ma, heujeq mr-eu ma. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr jirjov dav mae, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq yabif-eu mae laer noeq-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Heulof-aer noeq law nar, aqduimaf aqli aqnyir ghaq lof-aer yanoeq par-eu mae, yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Aqduimaf yanr paq-aer ghae-eu tiqjeq jav mae. Aqjeq nga, Miqyaer-euq maeqshi-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq muiq-eu maqjawr-aq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-eu maqngeur-a. Yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma laer maqnoeq nya-a. Aerkhawf ni heugar laqkhaq caer lar paq-aer ghae tiqjeq heulof-aer jav mae. Aqda ghaq aqli ardov ghaq-anr aqjeq laer aernaeq nga laer nar, yawzaq 28 lafkhoer lof-aer taq-eu, Aqda ghaq dovle-awr irkanr lafkhoer urlar-awq laer shardui dui-euq mae laer yawzaq 28 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqda ghaq dovle-awr aqyawf-euq aqli-anr kurle-euq mae. Yawzaq 31 lafkhoer aqda ghaq aqyawf-euq aqli ardov ghaq-anr aqjox-aer par aernaeq nga laer nar, aqda ghaq aer-eu, Aqli-or, nawr-aq aqmyanluf ngaq naeq-aer jawr-awr ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-euq taef mae laer aernaeq-euq mae. Teumirnae lafkhoer urlar-awq. Ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf-aq nawq-euq ma laer aqyawf-euq aqli ardov ghaq-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Hawr-eu Miqyaer-aq iqbax pyaeqnya-eu Miqyaer mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav kamq shir ngae tiqjawr, aqyawf iqbaxzaq dawqtawvluf-anr noeqkeuv-awr lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Iqbaxzaq dawqtawvluf-anr laer aerkeuv ngae tiqjawr, yawqhar yawqha yawlaeq mir-a laer noeq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq maqaer, yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma laer noeq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq maqaer, Sanqpaq Yeqsur khoerdeuq dawqtawvluf-anr noeqkeuv noeqmawr nae lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mawrlar mir-a laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr loq mae. Aqduimaf yawqghaq yawqnavluf Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu mae. Iqnan nawr Miqyaer jawr paw ghoflar ma lor. Iqnan nawr Miqyaer jawr paw ghoflar ma lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu gharduq uqshoe bav ardanq bae ngae narhaq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq aqsur ghaq-eu gharduq nga, iqbaxzaq-eu gharduq nga laq, Maqngeur nar, yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma laer noeq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq nga laf laer aqduimaf narhaq dzeur yaf-euq ma. Uqshoe ba aer dzeur yaf-euq garkawv heudeuq-anr yagaq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-aq, iqbaxzaq dawqtawvluf-eu gharduq pyeuf-eu mae. Iqbaxzaq dawqtawvluf-eu gharduq pyeuf-eu mae laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq gharduq doer duidui-awr maqkhav nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-aq. Hawr-eu tsawrhaq tiq ghaq muiqdui dui-eu mirnae, ngar Yeqsur-anr maqloq nya laer aer-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan-aq Miqyaer yarkhaq dar-eu arnan keuvle mae. Arnan khoernan lafkhoer Miqyaer nawq-anr yarkhaq maqbi darni, iqnan nae nawr Miqyaer jawr paw yawkawr ma-aer noeqtsaev-awr ghoflar-awq. Miqyaer nawq-anr yarkhaq maqbi darni, Miqyaer jawr paw yawkawr ma-aer ghoflar-awq. Ngar nawq-anr tiqjeq par narhaq mawf nya. Iqnan nawr Miqyaer jawr paw maqbi ghoflarni nawq-anr gheu taeqtaq-eu jeq aqjeq jav nya. Myaq tiqpav heulof-aer aerkhof naeqlaf mae. Aqjeq janr taeq-eu, taqtaeq siq, taeq-eu maqloq-ar, awrlawv lawv-aer sharnoeq ma laer aer-eu mae. Awrlawv lawv-aer sharnoeq ma, taeq-eu maqloq-ar laer myaq tiqpav heulof-aer aer-eu mae. Tiqnan ghoflar ma. Aerkhawf iqnan maqngeur siq laer ghawqmya ghaq heulof-aer aer-eu mae. Yawjeq majeq heulof-aer sharnoeq-awr sher. Nawq-euq aqli tiq ghaq nawq-euq irkanr lafkhoer nae dov-ir-awr nae, aqgar ir-eu khawf nawr maqsiq nya. Teumirnae nawr nawqli byov-ir taq-euq mirnae nawr aqjox janr nmr. Nawr pov taef-a aerlawq lar. Facebook lafkhoer maqaer, วิทยุ paw maqaer, nawq-euq aqyuif aqnyir kharjawr gar, nawq-euq aqli heughaq-euq cawqdeuq kharjawr gar, nawr narhaq narhaq-aer pov taef-a. Ngaqli maqmawr-a lor, ngaqli maqmawr-a lor, ngaqli heughaq heulof-aer mae, arbar heulof-aer mae, heughaq maqmawr-a lor laer khar ghaenya-eu lof-aer nawr povkhof taef-a. Aerkhawf tiqnan-aq, nawq-euq aqyuif aqnyir tiq ghaq, maqngeur nar nawq-euq cawq tiq ghaq, nawqli khoerghaq-anr mawrler-euq mae. Nawqli khoerghaq aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, aqyawf kharjawr mawf-eu lof-aer jawr-awr nae, daef-awr jawr-awr byawq gha caer gha caer gha-aer jawrgar, nawq-euq aqyuif aqnyir khoerghaq, maqngeur nar nawq-euq cawq khoerghaq nawq-euq aqli-anr narhaq nga. Aqli-or, nawr nawqda jawrgar aqmyan ghofler-eu laer ghae le le-or laer narhaq ngae-a. Nawqli khoer aqjox-aer aerkhof naeq nga aernar, taqtaeq siq, taeq-eu maqloq-ar, nymr awrlawv lawv-aer ghofler ma laer heulof-aer aerkhof naeq ngae, nawq-anr aqjox-aer noeqlar nya. Aqjeq laer mawrlar nga aqyuif aqnyir deuq. Nyiq jeq heulof-aer mawrlar mae. Yawbae tiqjeq-aq, nawqli heughaq nawq-euq nuima-anr zawr-aer lavnar naeqlaf-euq mae. Hawr-eu nawqli heughaq nawq-anr zawr-aer yawzeu maqbaw-euq mae laer mawrlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawqli heughaq nawr aqyawf-anr arnavni gaq-eu khoer aqyawf maqnoeq siqler nya laer mawrlar-euq mae. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Iqbax pyaeqnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf tsawqdza-awr nae nawr ghoflar gar lofluf mae. Aqyawf nawr ghoflar gar lofluf mae. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer mae. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Iqbax pyaeqnya-eu Miqyaer mae laer nawr siqnya nar, nawr aqyawf jawr paw maqghofler ni nyinaq nyinaq-aer maqjawr-a. Yawkawr ma-aer Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arsaq saq-eu gharduq dzeurlar ngae-aer, nawr aqsurghaq pyeuf-eu maqkaq, aqjeq mr dzeur-euq maqkaq, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae. Nawq-euq iqbax dawqtawvluf-anr Miqyaer pyaeqnaeq nya mae. Iqnan nawr Miqyaer jawr paw ghoflar ma lor.